Bien. Donc l'exercice là, c'est un exercice, c'est un cheminement fermé. Cheminement fermé par nivellement direct. Mais on fait le cheminement fermé, donc c'est un point qui commence par un point connu, et on ferme le même point de départ. Bien sûr, c'est un point connu. Donc le cheminement fermé, il peut être considéré comme un cheminement encadré, plus ou moins, puisque donc, on sait l'altitude de départ et on sait l'altitude de l'arrivée. Donc c'est normal. Maintenant, comment on va traiter le cheminement? Donc voilà le calcul. Donc tout d'abord, ici, on calcule, on calcule les dénivelés. On commence par les dénivelés. Donc le calcul des dénivelés, c'est simple. Lecture arrière sur le, donc lecture arrière 1 moins lecture avant 1. Donc on a la dénivelé. Lecture arrière 2 moins lecture avant 2, on trouve la deuxième dénivelée. Lecture arrière 3 moins lecture avant 3, on trouve la troisième dénivelée, etc. Par exemple, donc هنا ناخذ quelques exemples. ناخذ مثلا هذا l'exemple هذا 2.614 ناقص 2.030 دونك كنلقاو 0.584 etc. Donc بالنسبة للcalcul du dénivelé, les dénivelés positifs on les marque sur la colonne positive et les lectures négatives on les marque sur la colonne négative. Bien, donc les dénivelés c'est simple. On fait la somme des dénivelés positifs et la somme des dénivelés négatifs. La somme des dénivelés positifs moins la somme des dénivelés négatifs, on a un écart donc de 6 mm. Et bien sûr, c'est le même écart que la somme des lectures arrière moins les lectures avant. Donc, la somme des lectures arrière, voilà, et la somme des lectures avant, donc on doit trouver le même écart. Le même écart des sommes des lectures arrière moins lectures avant, et le même écart de la somme des dénivelés. Bien, donc maintenant, faites l'exercice. On va utiliser deux méthodes. On va utiliser la méthode, après, donc le calcul de compensé. Soit on calcule les altitudes compensées directement, soit on calcule ce qu'on appelle les altitudes brutes ou bien les altitudes observées. Donc altitude brute ou la altitude observée. Qu'est-ce que ça veut dire altitude observée? Donc c'est comme si on n'est pas sur un cheminement encadré. On calcule juste c'est comme le cheminement simple. L'altitude brute ou l'altitude observée, c'est comme si on est sur un cheminement simple. Donc on va utiliser tout simplement l'altitude de point A plus la dénivelée à l'altitude de point P1. Et l'altitude de le point P1 plus la dénivelée à l'altitude de point P2. Et l'altitude de point P2 plus la dénivelée à l'altitude de point P3, etc. Les altitudes observées. Donc on a calculé le cheminement donc jusqu'à cette partie comme si c'était un cheminement simple, sans compensation. Donc là on a calculé les altitudes, mais la dernière altitude, faites attention, on a trouvé l'altitude observée du point A. Donc le 1000 donc 0,006. لقينا 1000.006 اللي هي ماشي 1000. Donc on a 1000 comme altitude calculée. Donc là on a 6 mm d'écart اللي هي le même somme ديال les dénivelés. Donc si on a par exemple limité le cheminement ici, donc il a بغينا نديرو l'écart comme qu'on a vu le cheminement simple, نديرو l'altitude du point final les 0,006 ناقص l'altitude du point de départ اللي هي غتلقاو le même écart ديال la somme des dénivelés et le même écart ديال la somme des lectures arrière et lectures avant. Mais là, puisqu'on est sur un cheminement encadré, donc bien sûr cheminement compensé, puisque l'altitude du départ et de l'arrivée sont connues, donc là on doit faire une compensation de dénivelé. On doit faire une compensation de dénivelé. La compensation de dénivelé, on commence tout d'abord par la fermeture. Qu'est-ce que ça veut dire la fermeture? C'est l'écart entre deux valeurs du même point d'arrivée. Le point d'arrivée est A, on a deux valeurs. La valeur observée le point A, la valeur observée, moins la valeur calculée. يعني الا خديت اوبسيرفي ناقص كالكولي هي هذه. هنا غنلقاو دونك هذه 1000.6 ناقص 1000 تعطيني 6. مزيان 6 ملم. Soit je fais la formule عاديه, يعني supposons on n'a pas calculé les altitudes brutes, on fait la formule. Donc c'est ZA observé moins ZA calculé, c'est normal. Mais qu'est-ce que ça veut dire ZA observé? C'est Z de point de départ, les ZA, plus la somme des dénivelés, les 0,006. Donc il y a 1000 plus 0,06, moins l'altitude de A calculée. On a l'altitude de A calculée, c'est 1000, puisqu'il s'agit, donc il y a la même altitude de départ. On est sur le même point, le même point de départ ou le même point d'arrivée. Donc il a dit l'altitude de A de départ et l'altitude d'arrivée. Donc il a un moins, il a dit
دونك غادي نختار لو بي 2 غتبقى ليا لا سوم دي دينيفلي اللي هي سيغما دو دلتا زد اي هي لا فيرميتور. دونك لا فيرميتور سي لا سوم دي دلتا زد اللي هي 6 ملم. دابا لا توليرونس، لا توليرونس دابا هنا المشكل الذي أثار الكثير من التساؤلات وأسال الكثير من الحبر والأقلام وبزاف ديال لي شوز. دونك plusieurs questions, j'ai remarqué plusieurs questions sur propos. Donc la tolérance c'est très simple. La tolérance la formule ديالها اللي شفناها في لو طابلو ريغلومونتير هي اننا كنحسبوا n كبيره النومبر دي دينيفلي وكنحسبوا l لا لونغور وكنحسبوا لا لونغور النومبر دو دينيفلي بار كيلومتر. بيان دونك حتى هنا ما اختلفناش. مي هنا بويسك اون اي سور ان شيمينمون او اون ا ماركي جوست لا ليكتور موين دونك ما عنديش les lectures supérieures et les lectures inférieures. Donc, je dis une distance. Je ne dispose pas de distance. Donc, puisque je ne dispose pas de distance, puisqu'on n'a pas de distance, les portées entre le point A et P1, donc on ne peut pas calculer le nombre de dénivelés par kilomètre. Puisqu'on ne peut pas calculer L, petit L. Donc, le tableau n'est pas utilisé fait de hal. Donc, fait de hal, donc c'est pour ça que j'ai marqué le cours que la tolérance peut être calculée théoriquement. C'est dans ce cas. Dans le cas où on n'a pas de distance, on peut utiliser la tolérance théorique. La tolérance théorique, c'est plus ou moins 4,6 fois la racine carrée de n. Donc 4,6 fois la racine carrée de n avec n nombre de stations, le nombre de dénivelés. Donc on met 6. 4,6 fois la racine de 6, c'est 11 mm. Donc plus ou moins 11 mm, il y a la tolérance. Donc là, on remarque que la fermeture c'est inférieur à la tolérance, donc c'est un cheminement tolérable. Donc voilà. Puisqu'on ne peut pas calculer la pente totale, donc on ne peut pas calculer la pente totale. Pour décider, soit on corrige par les dénivelés, ou bien on corrige par les proportionnels au dénivelé ou les proportionnels aux distances. Donc puisqu'on n'a pas de distance, on ne peut pas corriger les distances, c'est normal. On ne peut pas calculer la pente totale. Donc, on va dire la correction. Mais, deux cas peuvent apparaître. Soit je fais la compensation par dénivelé, soit je fais la compensation par nombre de dénivelés. Il y a le proportionnel nombre et le proportionnel dénivelé. Soit vous utilisez la compensation par nombre de dénivelés, soit vous utilisez la compensation par dénivelé. Le cas du cheminement fermé, c'est la même chose. Tous ces calculs-là sont corrects. Vous ne calculer l'écart type. Donc, le cheminement encadré, on doit calculer l'écart type. Par exemple, la tolérance, il y a 11 divisé par 2,7. Donc, 11 divisé par 2,7, on a 4 mm. Donc, on a supérieur, donc on ne pas dénivelé. Mais ça, c'est le cas du cheminement fermé, tu peux utiliser aussi par nombre de dénivelés, puisque c'est un cheminement fermé. Donc, je joue ça. Bien. Donc, d'abord, le moyen de compensation. Mais avant, je vais calculer la somme des valeurs absolues des dénivelés. Je fais attention. La somme des valeurs absolues. C'est la somme des dénivelés. La somme des valeurs absolues des dénivelés, tu vas les rendre positifs. Tous ces dénivelés vont être rendus positifs, sans signe de moins. Donc, on va la somme des dénivelés, la somme des valeurs absolues plutôt de dénivelés. On va dire 11,866. هذه هي la somme des valeurs absolues de dénivelé. Donc هذه هي اللي غتخدم ليا في la compensation par dénivelé. علاش؟ Parce que la compensation numéro 1 égale moins la racine la valeur absolue de delta Z1 fois la fermeture sur la somme des valeurs absolues de delta ZI. Donc c'est logique qu'il y a la formule. Donc غادي نديرو هنايا ناقص هاد la valeur absolue ديال الدينيفلي الاولى 1.96 مضروبه في la fermeture مقسومه على la somme des valeurs absolues du dénivelé. donc غادي تلقاو 0.0055. هنا ردوا البال الاغلبيه دونك بليزيور ستاجير مات هاد la valeur هكا au brut هكا نو. راه حنا اوني في كيما شرحت في لو فيديو بريسيدونت اوني في لا توبوغرافي اون يوتيليز جوست في لا توبوغرافي اون يوتيليز جوست لي مليمتر. دونك حنا في لو نيفلمون اون كالكول 3 chiffres après la virgule. يعني انا هنا j'ai 5 chiffres après la virgule, donc je vais arrondir le troisième chiffre. Je vais arrondir. Donc هنا عندي 5 supérieur à 5, donc هنا je vais arrondir ل 1. donc هي 0,001. يعني 5 في la quatrième virgule, je vais arrondir le troisième chiffre هنا في la virgule وغادي نضع 0,001 اللي هي moins 1 mm. فوالا كون كانت عندي هنا 45 par exemple 45 غادي نردها 0 parce que je vais pas arrondir. Je vais donc éliminer هذيك la virgule. CZ2
هي moins la valeur absolue ديال delta Z2 fois la fermeture sur la somme de delta ZI. Donc هي la valeur هي moins delta Z2 fois la fermeture sur la somme de delta ZI وغادي تعطيني واحد العدد فوالا هنا 156 اللي هي دونك هاد 5 جو في لاغوندير للتروازيام شيفر لحقاش حنا تناخذوا غير التروازيام شيفر فوالا تاخذ 3 دير 0.3 ولكن هنا عندك 5 اكثر من سوبيريور 5 دونك تفي اغوندير ل 2 تردا 2 فوالا ها مثلا في التروازيام عاوتاني لا فالور ابسولو ديال طاج 3 ايتترا دونك لا ميم فورمول ولكن ردوا البال هنا ندي 143 دونك هنا 4 جو في اغوندير التروازيام شيفر ولكن جي هنا جي 4 انفيريور ل 5 دونك غادي نخليها غير واحد وغتخليها تولي ناقص واحد دونك في لا فيرميتور aussi faites attention toujours les compensations ont un signe négatif par rapport à la fermeture ديما رد البال بان لا فيرميتور لو سين ديالها هنا باغ اكزومبل لا فيرميتور سين بلس لا توجور لا كومبونساسيون دو اتر او سين نيجاتيف انفيرس هنا خصها تكون لموان الا كانت عندك في لا فيرميتور لموان خص لا كومبونساسيون تكون بلس هذه اون نوتر ميثود هذه ميثود دو كومبونساسيون مزيان دابا اللي خدم بهاد لا ميثود دو كومبونساسيون غادي يخدم غادي يخدم بهادي ها هي غادي نشوفوا هادي نخدموها هنايا هاد الجدول نكملوا عليه دونك اش كيتساوي لي زالتيتود كومبونسي دونك هي زد ا هاي بلاتي دونك الا حسبتي هاد لي زالتيتود بروت يعني حسبتي هادو اللي هما اوبسيرفي وحسبتي لي كومبونساسيون كتحسب حداهم سيغما سي اي شنو هي سيغما سي اي سي لي كومبونساسيون سي كومبونساسيون كومولي جو كالكول كومول كومون جو في كالكولي كومول سي تري سامبل دونك عندك هنا ناقص واحد مع ناقص واحد عاوتاني هنا عندك ناقص جوج مع ها هي عندك هنا شحال خرجت موان 2 ها هي وهنا اش كندير لا صوم ديال هذاك لو ديرنيي كومول اللي عندي كنزيد له لا كومبونساسيون اللي عندي هنا باغ اكزومبل هنا خرجت لي ناقصه دي موان 2 غتعطيني موان 3 هاد موان 3 هادي غنجي لا كومبونساسيون اللي خرجت لي ناقص واحد غنديرها ناقص 4 عاوتاني هاد لا كومبونساسيون غنزيدها لزيرو تولي تبقى ناقص 4 علاش خرجت لي هنا زيرو باسكو هاد لا دينيفلي صغيره الا حسبتوا هاد لا دينيفلي هادي غادي تلقاو بان الكومبونساسيون زيرو دونك ها هي ناقص 4 زائد 0 ناقص 4 عاوتاني ناقص 4 زائد 0 ناقص 4 فوالا دونك هنا جي با في دو كومبونساسيون دونك هنا عطيت لا كومبونساسيون لدو غير لهادوك لي دينيفلي اللي هما تري غرون بيان دونك هذه لا ميثود ديال لي كومبونساسيون لو سيغما دو كومبونساسيون سو لو سيغما كومولي جو في لو كومول ديال لي كومبونساسيون واشنو كندير جو في هاد لالتيتود بروت plus le sigma plus la compensation cumulée وكتعطيني l'altitude compensée اللي هي 1.095 عاوتاني الثانيه هاد l'altitude brute الثانيه plus le sigma plus l'altitude plus la compensation cumulée هي ناقص 4 غتعطيني هادي 6.996 عاوتاني الثالثه هادي دونك الا زدت ليها لو سيغما غتعطيني هادي ايتترا دونك جو في دونك هادو ردوا البال لي زالتيتود اوبسيرفي ولا بروت هادو اللي خرجوا هنا بروت يعني ولا اوبسيرفي الا حسبتيهم راه تو دوا لي زاجوتي لو كومول راه نو با لي زاجوتي لهاد العاديين دونك هاد لي كومبونساسيون العاديين اللي كنحسبوهم هنايا راه جوست بور لي زالتيتود يعني بور لي زالتيتود الا كنتي غتحسب مباشره كومبونسي اللي غنشوفوها هي الحاله الثانيه دونك هنا هادو راه هنا فين راه تنخدم بالكومول يعني الا كنتي غادي تزيد لالتيتود بروت بلس لا كومبونساسيون خصك تخدم بالكومول بوركوا باسكو هاد لالتيتود هادي نا با بينيفيسي دوكين كومبونساسيون ما استفدت من حتى شي كومبونساسيون دونك ما يمكنش تجي تخدم بها ما يمكنش دونك باش تخدم بها ضروري خصك يعني ما استفدت حتى شي كومبونساسيون دونك ضروري خصك تزيد ليها كاع هاد لي كومبونساسيون اللي فاتوا سينو هاد لا ديرنيير كومبونساسيون خصها تخرج لي فيها 6 الا ما جمعتش لو كومول ما غاديش تخرج ليا دونك هذه وحده كاينه الطريقه الثانيه الا ما حسبتوش هاد لي زالتيتود بغيتو هي الطريقه اللي شفنا في لوكو دونك الا ما حسبناش هاد لي زالتيتود بغيتو سي تو فو باغ اكزومبل لي كالكولي ديريكتومون دونك tu vas utiliser هاد لا دوزيام ميثود هاي دونك لا دوزيام ميثود شنو هي زد دو بوين بي 1 كتساوي زد ديال لو بوين ا بلس دلتا زد فين هي دلتا زد ها هي 1.096 ها هي بلس كوريكسيون سي زد 1 شحال تتساوي هي ناقص 0.001 هاي دونك ها هي درناها غتخرج لي دونك الا شديتو هذا العدد يعني شديت هاد لالتيتود ديبار بلس لا دينيفلي بلس الكومبونساسيون ولكن الا درتي هاد الطريقه دونك غادي تخدم بلي كومبونساسيون سي اي ما غاديش تخدم بلو سيغما غتخدم بالسي اي الا خدمتي بهاد لا ميثود الا خدمتي بهاد لا ميثود aussi donc pour calculer z تاع le point P2 غناخذ z تاع le point P1 اللي هو compensé donc qui a bénéficié استفد من une compensation وغادي نزيد له لا دوزيام دينيفلي اللي هي هذه
Donc c'est Z1 plus la delta Z2 plus CZ2. يعني CZ2 CZ2 la compensation numéro 2. ولكن la compensation العاديه ماشي سيغما. Pourquoi علاش استعملت هذه وما استعملتهاش؟ لحقاش ديجا هاد لالتيتود هذه اللي خدمت بها باردون هنايا. دونك غناخذ هاد لالتيتود هذه زائد هاد لا دينيفلي زائد هاد لا كومبونساسيون ناقص واحد. ولكن علاش ما نزيدش؟ علاش مثلا باردون نو. دونك هنا 1095 زائد لا دوزيام دينيفلي زائد هاد لا كومبونساسيون موان 2. علاش ما خديتش موان 3؟ علاش خديت موان 2 سي اي وما خديتش سيغما؟ باسكو ديجا هاد لالتيتود هادي 1001 اللي خدمت بها لالتيتود دو بوين زد 1 الى بينيفيسي ديجا دون كومبونساسيون سي زد 1. دونك بلا ما نزيد ليها انا غنخدم غير بالسي زد 2 مباشره. دونك غادي دير هاد لالتيتود هادي زائد لا دينيفلي زائد لا كومبونساسيون سي غتعطيك العدد اللي هو شحال؟ غتعطينا لو نومبر ديالنا اللي هو 997.901. عاوتاني لا تخوازيام عاوتاني هاد لالتيتود اللي خرجت ليا زائد تاع لو بوين بي 2 بلس لا دينيفلي بلس لا كومبونساسيون الثالثه غتعطيني سي زد 3 وغاديه. دونك هذه الطريقه باينه، راه هي شرحناها هنايا مزيان. دونك هي تناخذ لالتيتود كومبونسي بلس لا دينيفلي بلس لا كومبونساسيون. ولا الا كنتي باغي تخدم بلي زالتيتود اوبسيرفي بلس لو كومبونساسيون خصك تخدم بالسيغما، خصك تخدم بالسيغما. الا كنتي غتخدم يعني حسبتي لي زالتيتود هادي، الا حسبتي هاد لي زالتيتود اوبسيرفي ضروري خصك تحسب لي سيغما باش تشد هاد لي زالتيتود اوبسيرفي وتسد لهم لي سيغما، تسد لهم المجموع ديال المجموع ديال لي كومبونساسيون. دونك جو كخوا كو هاد لا ميثود ديال لا كومبونساسيون الي كلير. Bien, donc une petite remarque, si vous avez encore des questions, vous pouvez les poser sur un commentaire sur Teams. Hein. Vous pouvez les poser ici, un commentaire soit sur la vidéo, soit sur la page du groupe sur Teams. Sinon, pour mettre en évidence ou voir les choses qu'on n'a pas éclaircies fait de la partie. Bien, donc maintenant, on va dire la deuxième partie. Si, par exemple, vous voulez compenser par nombre de dénivelés. Donc là, quand tu as de la compensation par nombre de dénivelés, c'est la formule très simple. Tu prends la fermeture divisée par le nombre de dénivelés. Donc chaque station va bénéficier de même écart, de la même compensation. Yani, je vois la fermeture ديالي وكنقسمها على le nombre de stations. Donc غتخرج لنا هنا ناقص 0.6 مقسومه على le nombre de stations 6 تخرج لنا ناقص 0.1 donc 0.01 اللي هي moins 1 mm. Donc هذا 1 mm il va être distribué هو بالخضر كما درت انا بالخضر هما هادو اللي بالخضر. Donc il va être distribué au parallèle بلا ميم شوز على tous les stations. وهنا لاحظوا هذه السي اي هنايا والسيغما اش ندير؟ تندير موان 1 وهنا شنو؟ موان 2 هنا عندي موان 3 موان 4 غادي تندير الكيميلي. دونك هذا هو الكيمول سي لو سيغما. هنا كاين عندك جوج طرق. الا كنتي باغي تحسب هاد لالتيتود هادي باغ اكزومبل بغينا نحسب هاد الخطره نعاودوا طريقه اخرى في هاد لا دوزيام ميثود باش تفهموا مزيان هاد كومون في لي كومبونساسيون يعني سوا بالسي اي سوا بالكيميلي ديال السي اي اللي هو سيغما سي اي. باغ اكزومبل بغيت نلقى انا هاد 1001.095 دونك عندي جوج طرق باش نلقاه. اما غادي ندير لالتيتود ديبار بلس لا دينيفلي بلس لا كومبونساسيون سي اي الاولانيه هذه سي اي ناقص واحد. هذه طريقه يعني غتاخذ الالتيتود ديبار بلس لا دينيفلي بلس سي اي غتعطيك مباشره هاد الالتيتود هذه وغتشد هذه اللي خرجت لك 1001.95 لحقاش ديجا استفدت من التصحيح وغدير ليها زائد لا دينيفلي هنا ناقص 3.97 زائد سي اي الثانيه هذه ناقص واحد. لاحظ هنا خدينا غير هاد لا دينيفلي هذه بلوتو خدينا غير هاد لا كوريكسيون هذه يعني السي اي غادي تخرج لك 99. علاش؟ لحقاش حنا خدمنا بهاد 95 اللي هي ديجا استفدت من لا كومبونساسيون. دونك غادي نلقى فاصله 97 وغتشد هاد لالتيتود عاوتاني وغادي تزيد ليها لا دينيفلي الثالثه وغتزيد لها لا كومبونساسيون غتلقى هذه وغادي فوالا. دونك هذه طريقه. كاينه الطريقه الثانيه هي انك حسبتي ديجا هاد لي زالتيتود اوبسيرفي ولا باش تحسب لي زالتيتود كومبونسي خصك تزيد ليهم لو سيغما. خصك تزيد لهم لو سيغما. بوركوا؟ باسكو هاد لي زالتيتود بروت ولا لي زالتيتود اوبسيرفي فاش حسبتيهم ما حسبتيهمش بلي كومبونساسيون ما حسبتيهمش بلالتيتود كومبونسي. دونك شديتي غير هاد لالتيتود هادي وتزيد لها الدينيفلي وتلقى هادي زائد دينيفلي وتلقى هادي. دونك ما حطيتي اوكين كومبونساسيون. دونك هاد لي زالتيتود نون بينيفيسي دوكين كومبونساسيون. دونك بور تروفي هاد لي زالتيتود جو دوا attribuer ou calculer le sigma ديال les compensations يعني les compensations cumulées. donc هاد l'altitude الاولى خصني نزيد لها هاد الكيمول الاولاني ناقص واحد والالتيتود الثاني خصني نزيد لها الكيمول الثاني
والالتيتود الثالثه خصني نزيد لها لو كومول الثالث باش نلقى هذا والالتيتود الرابعه خصني نزيد لها الكومول الرابع donc toujours l'altitude on ajoute la compensation et j'espère bien que cet exercice est clair